Mae yna gannoedd y fideos gwirion, rhyfedd a newydd ar ein sianel YouTube ni ac ar gael i'w gweld drwy'r byd i gyd. Ond be mae'n ffrindiau dros y dŵr yn feddwl o'r rhain? Bore da, treid wi o Texas ac yr wythnos na yn Texas roedd yn lib iawn. Tywydd perffaith felly ddal fyny ac i weld Callum Around the Round yn perfformio comedy stand-up yn ein cyfres Cymru The Make. I wir yn poeni, bydd neb yn chwerthin. Dwi ddim wedi gweld round a round. Dwi rwan yn gyrru loris allan o Geirwan. Diolch yn edrych fel lorry driver yw e. Ond mae'n edrych fel rhywun bys yn cael merch yn north. Mae hynny'n efengyl i chi wan iawn. Nath i ffocin gau drws o'na fi! Cynulleidfa hawdd iawn. Y gynulleidfa a'i peintia oedd hefyd yn mynd â sylw Camila Ellen Iriani o Patagonia. Strange, yr Gymraeg yn gael gwrw yna. Mae fe'n dda. Nes, Be nath Cinderella pan nath i gyrraedd y bol? ac yn hapusach byth ar ôl ennill, Dwi'n hapus. ond ddim heb chwysu dipyn. Fucking, os wedi Patrick gyda fucking hell. O'n i'n chwysu yn meddwl amdano fe. Mi oedd y lidir y daf yn ôl hefyd. Cyn noson, cael yn geia. Peidiwch chi a deud bod ni yma'n fideo 8 yn mynd ymdrech. Ie, fi wedi trola'n fel hoff superhero pawb. Dwi'n gaddu Superman. Pa amser gwell na hwn i drafod y gemau arswyd gora? Dwi ddim yn licio gemau neu ffilmau arswyd, really. Kirby's Dreamland. Mae Kirby yn scary rwan. Be ffoc di'r gem yma? I am bread. Hwna'n I am bread yma'n gem arswyd. Be ffwc da chi fel amdano fo? Wel, dwi eisiau chwarae y gemau. Wy'n dymuno oedd gen i digon o amser i profi gemio fel y ddau ohonyn nhw. Hatful boyfriend. O, Daf, diw'n ddim yn edrych fatha gem arswyd chwaith. Fucking clwm, man! Pam bod y gem wedi cael ei wneud o gwbl? Pam, Daf, pam? Oedd Japan arfer wneud pethau dda. Be digwyddodd iddyn nhw? Dwi'n mynd i stico i Call of Duty a FIFA bob hyn a hyn. Fideo with a fucking crap as usual. Oh.